Duritan siga. Sumsumam. Okay, mga pre. Gumpiasi sa lamrin danyo tuhlaw nanta. Nung agban sa usubanan. Masunan nyo alam ni prutasay. Hini tinawag nami rin na nami guan. Adlambog. Asunay alan rin sebad bansa tanga subanan alan pingalan ran. Basta rin na nami. Hini tinawag nami dlambog. Hinaninip. Punan. Hininig guanan. Donan. Malontan lang. Tubos na limpya ay. Hini tinawag dlambog. Rin Bisaya ni hot moon. Asunay rin guan. Rin norte mga sa Sibugay alan ni gihapon tingalan nyo ro no. Tistingan tahanay sa mas sambat handang talondang mas samarawin ni. Duritan siga. Sumsumam.